Lider di frakshon UPB den Konseho Insular señor Benito Dirks ta konsehá pa vota pa Don Ceder pa elekshon di Tweede Kamer dia 22 di novèmber 2023. Señor Dirks ta konsehá pa hasi uso di bo derecho pasobra bo voto tambe ta konta. Miembro di partido UPB, fraccion di UPB den Eilandsraad, fractieleider. Anto bij deze mi ta duna nos conseho di voto pa loke ta trata mi persona. Partido a duna su conseho di voto, mi ta kere si e partido mes lo por amplia mas riba dje. Dikon mi ta duna conseho di voto? Pasobra mi ta kere ta importante pa nos ciudadanonan di Islam bes y vooral di Boneiru sigur. Hasi uso di e oportunidat pa bai vota. Dikon? Pasobra ku votamentu ta un derecho sagrado di kada di kada siudadano. Anto hopi kaminda na mundu bo no tin e derecho aki. Dus awor ku bo tin e derecho, hasi uso di dje di moda ku bo vota i bo yuda disidí riba e futuro di e isla. Ki nos ta hasi awor aki? Nos ta analisá e listanan ku tin na Hulanda i nos choice, nos choice ta kai a base di e input. Ku laga nos bisa e inzet ku nos a mira di parti di señor Don Seder, e ta di e partido di ChristenUnie, esei ta e partido lista number nuebe pa elekshon di Tweede Kamer ku ta tuma lugar na Boneiru 22 di novèmber. Anto e ta kandidato number tres riba e lista. Su input pa ku islanan bes ta grandi, ke men nos a nos a mira su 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 moveshonnan ke ta hasi, e moshonnan ke el a presentá, entre otro esun di moshon di pa e oumento di Pa establesé e mínimo sosial ta un moshon ku el a presentá i para su tras i mi ta kere ku den e kuadronan ei si bo mira e programa ku nan tin e ta un di e personanan ku sigur ta sali na vanguardia di Islanan Bes anto sigur di Boneiru. Mi tabata den kontakto ku Don Ceder algun luna kaba anto mi ta vòlg su pasonan naturalmente kon e ta desaroyá riba e parti di tereno polítiko e ta un miembro di Tweede Kamer kaba. Dus den e kuadro ei e ta haciendo hopi pa su laga nos bisa pa nos isla. Anto ora ei si mi a pone tur cos den balansa mi ta bisa pa bo sa mirando cu nos tin e oportunidad di haci un contribucion di nos banda votando activamente na Boneiru mi ta kere wak di mi conseho di voto lo bira pa Don Ceder di partido ChristenUnie lista numero nuebe anto candidato numero tres riba e lista ei. Dus mi ta spera ku e pueblo boneriano ta hasi bon uso di e oportunidat, anto bai hasi uso di bo derecho di voto. No keda sin bai vota, bisa tòg ta Hulanda òf bo ta mira òf bo no a vòlg e kosnan. Wèl ta p'esei mi ta kere nos komo komo politikonan, komo lidernan den pueblo mester hasi e parti di di analisá e informashonnan ku tin disponibel, anto a base di esei duna nos konseho di voto. Naturalmente tur hende ta liber pa vota lokual ku nan ke, pero Por fabor, bai vota. No keda sin bai vota, pasobra ta hopi importante pa e desaroyonan ku tin aktualmente, mirando tur e desaroyonan ku nos tin, ku Boneiru por dal stapnan mas konkreto padilanti. Pero nos mester duna tambe esnan ku ta sostené nos, vooral den kabinete na Hulanda, e forsa den e kaso aki. E mandato pa por yuda nos sigui krese. Ta rekomendabel pa sigui tur e desaroyonan ku ta tumando lugar na Hulanda, muy spesialmente den Tweede Kamer pa loke ta trata e Finbes i Wolbes. Esaki sigur tin afekto riba islanan bes. Señor Benito Dirks ta amplia. Ku tin di ber ku islan bes e ta afektá nos. Pasobra no lubidá ku ta e Tweede Kamer ta tuma e leinan òf ta pasa leinan riba nivelnan di mas altu. Mi por kohe den kaso aki por ehèmpel e lei di wòl bes ku fin bes. Ta Hulanda ta esun ku ta disidí kon ta determiná òf kon ta hinka esei den otro, kon e ta hinká den otro i kon ta kambi'é tambe. Nos por duna nos input, anto p'esei mes di Hulanda e último lunanan ku a bai. Nos a tin den un intercambio continuo cu Secretario de Estado Van Huffelen den caso aki, señora Van Huffelen, pa nos tambe por tin mas inbreng den e cambionan di Wolbes cu Finbes cu ta bini cu ta na caminda. Nos ta hopi contento cu den e caso aki Minister, sorry, Secretario de Estado a duna mas espacio, mas tempo pa nos por bin cu un, laga nos bisa, un documento cu posicion di Boneiru, anto nos ta dicidi ora cu nos ta haci e posicion di Boneiru ey hunto cu e posicion di Saba y Sint Eustatius. Ta p'esey mes recientemente nos a biaha pa isla di Statia, caminda nos ta reuni cu Statia, eilandsnan di Statia plus eilandsnan di Saba. Anto e intencion ta pa nos fortalece e tres islanan aki den un, laga nos bisa, den un plataforma legal. Caminda cu e plataforma aki lo bay sali na interes di tur tres isla pareu. E proximo reunion cu nos tin awor aki lo ta na Den Haag na december, inicio di december aki. Anto pa nos sigui ku otro reunion ku nos tin planeá pa e tres islanan huntu ku e tres konseheronan ku nos ta nos ta nos tin pa konsehá nos riba tur e terenonan di derechonan estatal, kambionan di lei ku ta bin. Kada isla a skohe un konsehero. Den e kaso aki nos komo isla di Boneiru tin Professor Van Rijn komo konsehero. Islanan Saba i Statia a skohe den e kaso aki Professor Elzinga, di parti Saba. Anto di parti Statia nos a komprendé ku nan a skohe señora Suzy Römer Camelia, Camelia Suzy Römer. Dus ora bo tin tres eksperto ku ta bai kada un di nan ta awor a disidi pa kada isla ku nan ta bai nan ta bai ta den e plataforma. Anto den e kuadro ei nos lo sigui reuni ku nan, reuni ku nan pa yanüari nos por bin bèk huntu ku tur tres isla anto ku un solo nan lo bisa un solo front pa loke ta trata e kambionan ku ta bai bini den Wolbers i Finbes i futuro kambionan ku nan lo ke hasi i plannan ku nos tin pa e tres islanan.